Шумбрачи, цёрынеть ды тейтернеть! Шумбрачи! Шумбрачи, вечкевикс ветиця Г классось! Шумбрачи! Озадо. Ней, минтек марто ушодтано эрзянь кель, васняк ёвтасынек эйкакшт, кить течи классонь дежурнойтне стятано? Шумбрачи, Даша. Шумбрачи. Шумбрачи, Рита. Шумбрачи. Ёвтык монень, Даша, кодамо течи чись? Течи ожоковонь комсьвейкеце чись. Сюкпря, комсьвейкеце или комсьвасенце. Сюкпря, озак. Ёвтык монень, Рита, кить течи тынк классонть арасть? Течи классонть арасть Азоркина Дарья, Шибалин Илья и Тимохина Екатерина. Сюкпря, озак. Эйкакшт, течи минь тынк марто ветятано эрзянь кель, течи минек покштояк покшчи, лов арась, чись тенек эжди, теке кизна мартынк пуроминек, вечкевикс кавтосядт ветиця нупальсэнть ды ушодсынек паро мельсэ эрзянь келень уроконть. А ней, эйкакшт, ёвтадо, мезе течи минек карми урокс? Теперь скажите, что нам понадобится для работы на уроке? Кто мне скажет? Ну-ка, ёвтыка, Артем. Нам понадобится на уроке, работе тетрадь, хорошая тишина Так. и словарь. Сюкпря, паро. Нам понадобится тишина. Сюкпря. Чтобы все сидели и слушали учителя. Пек паро, Артем мезе? Нам понадобится хорошее настроение. Сюкпря. Пек паро. Даша мезе? Нам понадобится хорошее настроение и знание эрзянского языка. Сюкпря, эйкакшт. Вант течи минь тынк марто пуроминек покш мельспаросо ды карматано ютавтомо урок. А ней ёвтынк монень, кодат тынк тевтне, эйкакшт? Кодат тевтне? Монь вант тевтне вадрят, а тынк кодат тевтне? Вадря. Сюкпря, тонь кодат теветь? Вадря. А тонь, Даша? Вадря. Сюкпря, тонь, Юля, кодат тевтне? Вадря. Ну, если весь вадря тевест, мондяк теем вадря, покш мельспаросо. Минь тынк марто вечкевикс инжетнень невтсынек, кода минь кортатано эрзянь кельсэ, кода минь вечксынек эрзянь келенть ды кода минь сонзэ содасынек. А ней, вечкевикс эйкакшт, ёвтадо монень инескеть. Кодамо ульнесь кудонь тевесь те уроконтень? Кодамо, Даша, ульнесь кудонь тевесь? Кудонь тевесь лопась кем кавксовоце, упражнениясь омбоце. Сюкпря, лопась кемгавксовоце, упражнениясь омбоце. Панжсынек лопань кемгавксовоце, упражнениясь омбоце. Итак, страница 18, упражнение номер 2. Ёвтык Романовась Маша, мезе эряви теемс. Итак, давайте сначала вспомним, что нам нужно было прочитать, да? У нас был дан перечень слов, которые составляют города, села и реки. Давайте их сейчас распределим и посмотрим, правильно ли вы все сделали. И не успеть. Город Саранск, Киев, Москва, Ульяновск, Темников, Казань, Саритов, Пенза, Саратов. Саратов, Пенза, Тамбов, Ораньбуя. Орданьбуя. Орданьбуя. Сюкпря, озак. Может быть, кто-то дополнит порядки коллации. Так, Алитурин Артем. Алатырь. Так, сюкпря, Алатырь, те ош, Альпушки. Так, у нас или Чувашия, это небольшой у нас городок, который из Чувашской республики. А еще, Кадрия? Нет, больше поменьше. Так, еще подумаем. Иса. Так, Сюкпря тоже в Пензенской области у нас есть поселок небольшой. А еще, вот Москва, то но усыник тенешек солярась. Москву посчитаем мы за город или нет? Сюкпря, Москву, пек паро. Итак, мы с вами знаем, например, в эрзянском языке слово Москва звучит Москву, а по-английски киотасе Москву практически так же, да? Сюкпря, эйкакшт, ней минь тынк марто мольтяно седе тов, Ирина Антяскинась. Села. Паракина, Темников, Чукалы, Семерей, Повадили, Иса. Поваделе. Поваделе. Давайте весь весь ёвтасынек. Поваделе. Поваделе. Ёвтынк монень инескеть. Икеле кияк марсесь тынк эйстэ истят велень лемть. Кто-то из вас раньше слышал название таких деревень? Слышали? Раньше. Какую деревню ты слышал, Кадрия? Ну, из представленного списка. Паракина. Паракина. В каком районе находится Паракина? Есть у нас такой район, Покш Березник будет, больше Березниковский район, там есть деревня Паракина. Сюкпря, эйкакшт, так, порядок еще киндяк улить, поладксост. Может быть, еще у кого-то есть какие-то комментарии, дополнения? Арасть? Ютата ялгат. Не, а ней минь тынк марто ёвтатано кодат лейть улить. Давайте посмотрим, какие у нас есть реки. Кинь ули мелезэ? Кучерось, Анастасия. Реки. Енисей. Енисей, Сура, Днепр, Мокша, Ока, Дон, Ангара, Ангара. Ангара, Нева, Алатырь, Иса. Сюкпря. А ней минь тынк марто вечкевикс эйкакшт ёвтасынек. Ёвтатано вана истямо тев. Давайте сейчас посмотрим из этого списка, что у нас может относиться и к городу, например, да, и к реке. И не скеть чаю налинась? Алатырь. Сюкпря, молодчина. Минаков Максимыч? Так, пек паро еще кадрия. Так, пек вадря седе тов еще киндяк паряк улить мелензэ. Антяскинась? Мокша. Мокша минек ансяк лей, да, ну или Мокша лей, конась ашти Чаунзань буесэ. Так, инескеть? Сура. Сура, сюкпря, Сура минек ули и лей, и аволь покш эрямо тарка, кона ашти Пенза ёнкссо. Сюкпря, эйкакшт, вансан эрзякс маштадо кортамо, тия-тува чарькодтядо мельспаро, кудонь тевенк топавтынк целанек а беряньстэ, секскак минь тынк марто мольтяно седе тов. Итак, сейчас мы с вами проведем небольшую фонетическую разминку. Мон тынк мельга карман, кода меремс, мон карман ёвтамо валт, тынь карматадо кортамо монь мельга. Я произношу слова, вы произносите за мной. Итак, ловнотано. Кискат-каткат. Кискат-каткат. Тетят-ават. Тетят-ават. Чакшт-вакант. Чакшт-вакант. Патят-ялакст. Патят-ялакст. Кискат-каткат. Кискат-каткат. Яки-паки. Яки-паки. Тей-тов. Тей-тов. Чикор-лакор. Чикор-лакор. Лакшт-пакшт. Лакшт-пакшт. Кулдор-калдор. Кулдор-калдор. Юв-яв. Юв-яв. Мекев-васов. Мекев-васов. Сюкпря, эйкакшт, минь тынк марто ёвтынек кавонзазь валт. Сейчас мы с вами произнесли двойные слова. А теперь давайте скажем или, может быть, переведем, какие знакомые слова здесь нам встречаются. Маша? Кискат-каткат. Те мезе истямось. Собака-кошка. Так, сюкпря, Артем Алитуринась. Ава, папа и мама. Так, молодец. Еще паряк, еще Юлия паряк, кодамояк вал ёвты? Яки-паки идет. Идет, бродит, да, ходит, бродит. Сюкпря, Саша. Патят-ялакст. Те? Старшая сестра Маша. Так, сюкпря, старшая сестра или тетя и младший брат. Сюкпря, младший братик. Ней, эйкакшт, паро, мольтяно мартонк седе тов. Карматано топавтомо вана истямо тев. Итак, налксеме вечктядо, играть любите? Да. Так, сейчас мы сыграем вот в такую одну хорошую игрушку, которая называется Эрси а эрси. Бывает, не бывает. Мон тыненк, сейчас весень ёвтан, вейке валрисьме, рузокс меремс утверждение, а тынь цяпатадо или а цяпатадо. Я сейчас вам скажу одно утверждение, а вы, либо, если соглашаетесь со мной, вы хлопаете в ладоши, давайте порепетируем. Так, еще есть. И полматия. Так, сюкпря. Если вы соглашаетесь, будто тынь пратадо ве мельс, тынь цяпатадо. Бути тынь мольтядо монь каршо, сестэ кияк а цяпи. Итак, начинаем. Итак, первое выражение. Куяртнэ касыть пандя лангсо. Куяртнэ касыть пандя лангсо. Мольтяно седе тов. Нармунть ливтить лембе масторов. Еще есть? Так, вадря. Мольтяно седе тов ней кунсолдадо монь эйсэ. Так, идем далее. Цецятне касыть тельня. Цецятне касыть тельня. Як что ли хлопали? Маря, Так. Ну, мезе, паряк вейкесь истя арси ютксонок. Кизна вастыть од иенть. Кизна вастыть од иенть. Ды сехте меельце, валрисьмесь, конанть мон ёвтаса, умартне эрсить якстереть. Умартне эрсить якстереть, сюкпря. Ней давайте паряк ютавтсынек конанть эйстэст. Давайте теперь переведем какое-нибудь предложение. Ну-ка, Степушкинась. Умартне эрсить якстереть. Кода ютавтсынек? Облаки бывают красными. Согласны со мной или не согласны? Ну, вадря. Даша. Зимой растут цветы, а зимой не растут цветы. Молодчина, сюкпря, порядок, Турин. Куяртне касыть пандя лангсо, огурцы растут на грядках. Да, на грядке или на земле, сюкпря. Да еще минек кадовсь, мезе еще кадовсь. Нармунть ливтить лембе масторов. Кода ютавтсынек? Птицы летают? Куда улетают птицы? На юг. Сюкпря. Пек паро. Ней кунсоломизь монь, мон тыненк ёвтынь кискат, каткат, тетят-ават, прят, серькат, чакшт, вакант, куяртнэ касыть, нармунтне ливтить. Ней кунсоломизь монь вана мейсэ. Мон тыненк карман ёвтамо валрисьметь, тынь карматад ютавтомо. Сейчас я вам буду говорить предложение, будем переводить. Васенце валрисьмесь истямо, эйкакшт. Колмо покшт пиже куярт. Или мон ярцан колмо покш пиже куярт. Кода ютавтсынек, как переведем, Маша? Три больших зеленых огурца. Так, а мон ярцан колмо покш пиже куярт. Мои. Стяк, стяк. Мои три желтых зеленых огурца. Мон, вана мон, эйкакштне, мон, Александр Алексеевич. А? Ваши Я. Мон. Я. Ярцан. Я люблю. Пеком ваш. Я ем. Так. Я ем Колмо. три Покш. больших Пиже. зеленых огурцов. Сюкпря. Пек паро. Пек паро. Мольтяно седе тов. Вана тынк классо, ветеце Г классо, пек ламо-ламо тейтернеть и ламо-ламо цёрынеть. Кода минь ютавтсынек, Ганкевич Дима? В пятом Г классе много-много девочек и много-много мальчиков. Сюкпря, куярт, тейтернеть, цёрынеть, озак, Дима, мольтяно седе тов. Вана улить цёрынеть, да, ветеце Г классо? Сайтяно истямо валрисьме. Цёрынетне налксить пильгеоскасо или рузокс меремс футболсо. Кода ютавтсынек? Кода ютавтсынек? Ну-ка, Артем. Цёрынетне. Мальчики играют в футбол. Сюкпря, сюкпря, пек паро. Ды, истямо валрисьме. Тейтернетне, саемга ветеце Г классонь тейтернетне, школадо мейле, молить кудов, Юля. Девочки из 5 Г класса идут домой. Сюкпря. Вана эйкакштне минь тынк марто весе ёвтынек. Мы с вами проговорили много информации. Яки-паки, чакшт, вакант, тетят-ават, кискат, каткат, шумбрачи, эйкакшт, тейтернеть, цёрынеть. И кода тынь арсетядо, мезе течи ланга минь тынк марто карматано кортамо эрзянь келень уроксо. Как вы думаете, о чем мы с вами будем говорить сегодня на уроке эрзянского языка? Тейтернеть, цёрынеть, так, инескеть. Я думаю, что мы сегодня будем говорить на уроке о множественном числе. Сюкпря, сюкпря, паряк кияк лиякс арси, может быть, кто-то считает по-другому, о чем мы с вами сегодня будем говорить. Улить паряк арсемат? Подтверждаю. Сюкпря, Саша, пек паро сюкпря мелеть арсемат кисэ. Итак, а мезе, эйкакшт, невти сень лангс, что минек течи ламонь числа. Что у нас с вами показывает, что мы с вами будем сегодня проходить множественное число? Юля? Например, колмо, 3 это множественное число. Аволь колмо, аволь множественное. Ну, колмо, саемга варштасынек паро. Тейтернетне, это много девочек. Так. Цёрынетне, тоже много мальчиков. Куяр. Ну, теперь Куяр. Куяр, сюкпря. В пятом Г классе много девочек и много мальчиков. Сюкпря, Маша, месяц. Слово ламо, это значит много. Сюкпря, сюкпря. Ней эйкакшт, тынь пек парсте важодиде, панжсынек весе тетрадтнень, сёрмадсынек течинь числанть, ды течинь теманть. Ожо ковонь, кие-бути сае 29-це чись, минь сайдяно 28-це чись, 22-це чись, кие-бути 28-це, минь сайдяно 28-це. Сёрмадтано. Ожо ковонь, 28-це чись, классонь тема, существительных ламо числа. Итак, записываем число. Свои тетради. Важодтяно. Куда ты чемазы и здесь, и цурать, и ваявакай. Микс пара сумарком Так, сёрмадтано, ожо ковонь, 28-це чись, классонь тев, существительный, ламо чись. Пек паро, эйкакшт. Эряви меремс. Зярдо тынь ульниде пек вишкинеть, вишка классо тонавтнемстэ тынь ланга прява ютнинк ламонь числанть. Ольга Викторовна, улить ведь учебниксэ, мон содан, тосо минек. Ансяк сынь ютавтневить аволь пек. Итак, в начальной школе, вечкевикс эйкакш, дорогие ребята, вы изучали образование множественного числа существительных в эрзянском языке, но изучали поверхностно. Сейчас мы с вами учимся в пятом Г классе, тонавтнетяно ветеце классо, и течи минек ули покш меленек тонавтомс ды содамс существительнойтнень ламонь числаст. Основными целями, дорогие ребята, вечкевикс эйкакш, нашего урока будет, конечно же, знать информацию о том, как же образуется форма множественного числа существительных в эрзянском языке, будем распознавать их, выполняя различные упражнения, задания, ну и, конечно же, будем их применять в нашей с вами речи. А ней, эйкакшт, минь тынк марто сёрмадтано истямо тев. Сейчас мы с вами запишем небольшое правило, которое гласит, что в каких случаях мы применяем такие существительные, такие суффиксы множественного числа, в каких случаях применяем такие суффиксы. Суффикс т и те. Итак, давайте запишем. В эрзянском языке существительные образуются при помощи суффиксов. Можно писать кратко. В эрз языке, например, в эрзянском языке существительные образуются при помощи следующих суффиксов. Это, естественно, суффиксы «т» и «те». Мы уже с вами, начиная с самых первых уроков, сталкиваемся с формой множественного числа. Оно нас окружает практически каждый урок, и без него в нашей жизни мы просто не можем с вами существовать. Согласитесь? Я думаю. Супер. Так, сёрмадтано. В эрзянском языке существительные образуются при помощи суффиксов «т» и «те». Мгм. Сёрмадт. Ёвтадо монень, эйкакшт, кодамо ули вал ламонь числасо. Сейчас приведите мне абсолютно любое слово о множественном числе. Кто мне может привести? Ну-ка, Даша, барабан вас. Кудот – это дома, а кудо – это дом. Кудот. Кудот. Сюкпря. Артем Мезьев, ты паряк. Веле село, веле, веле село. Веле село, сюкпря. Эйкакш, мы с вами говорим ребенок, эйкакш, дети. Не эйкакшт, аламошка саты, сёрмадсынек, зярдо минь путтано суффиксэнь т и суффиксэнь те. Давайте запишем. Следующий такой основной момент и ключевой момент. Пишем. Суффикс т, суффикс т употребляется, и ставим двоеточие, суффикс т употребляется. Первое. После твердых согласных. Сейчас мы с вами примеры приведем. Так, употребляется, во-первых, после твердых согласных, точка запятая. И второе. А также после гласных А, О, Я. Так. Паро. Ней, Саша, сёрмадтано весе вейсэ, Дима сёрмадтано. Когда же употребляется суффикс «те»? Сёрмадтано. Суффикс «те» употребляется. Также ставим с вами двоеточие и запишем, в каких же случаях мы с вами употребляем данный суффикс, когда образуем множественное число в эрзянском языке. Итак, суффикс «те» употребляется первое после мягких согласных. Сёрмадтано. Второе. После мягкого знака. После мягкого знака. А также после гласных Е, И и Э. Ага, в голове сразу запоминаем, да, автоматически. Так, ага, ламонь числась, множественное число в эрзянском языке, суффиксы какие? Т, Т, да? Т употребляем в следующих случаях. Ага, когда оканчивается у нас слово на твердый согласный, да? Так, и после гласных аоя, да? Аоя, седе тов. Суффикс те мы с вами употребляем в следующих случаях, когда у нас слово оканчивается на... Когда слово оканчивается на мягкий согласный, когда слово оканчивается на мягкий знак, и когда слово оканчивается на гласные Е и Э. Ней каш мартынк, нефтян нестят нефтем. Сейчас с вами приведем пример. Ну, сами каш. Твердый согласен, да? Садяна волков. Месяц кол. Кол, те месяц Кол это... Кол, те месяц Ну-ка, лет сейчас не Даша. Кол это месяц. А еще месяц кол. И кол это что? Арась, кол. Кол месяц еще. Ков это луна, если поставишь вопросительный знак, то это куда? Сюкпря, кол умолят саимга, да? Значит, кол во множественном числе, кармя. Ков. Ков, сюкпря, месяц, месяц. Например, куяр. Куяр. Куяр, два две сидит, то умольтяну. Ну, например, возьмем следующие слова. Ава. Ава. А, например, ава, не ава. Смотрим, что слово оканчивается на гласную а, значит, там ава. Сидит то слово судо. Судо. Судот. Например, сея. Сея. Казак сеет, казаков. Молодец, сюкпря. А теперь сами приведите мне какие-нибудь примеры. Ну-ка, кияк, паряк, ел, ты куда так вал? Даша, Маша? Например, вакант, вакант. Сюкпря, пек паро. Велеть, ну мы сейчас с вами дойдем обязательно. Сюкпря. Так, Анкевич Дима. Сюкпря. Ага, пек паро. Не Иван сник суффикса сте. Да, зярдасон миник саеве. После мягких согласных, после мягкого знака, после гласных и, е, и, и. Сайм гаш, сай сник валит килей. Месяц из килей. Береза. Как будет береза звучать во множественном? Минаков Максим. Килеть. Килей, сюкпря, мальчан сидит. Так, саймга, вал кеть. Кеть. Местям из кеть. Рука. Рука. Как будет во множественном числе, Петрова? Кеть, сюкпря. Ну и возьмем обычный гласный, да? Е. У нас уже были примеры. Ну-ка. Вере, верить. Сюкпря на и. Так, Иван Часкин. Шик, Молодчина. Так, еще и как ж. Ну, сайсник из тебя мышканьку на лемузы кизе. Кизе те? А киза, а кизать лето. Сюк. Лето. Сюкпря. Лето. Лето. Сюкпря. Не, и как ж, Минтек марта тетяны с тем. Но сейчас нам с вами нужно запомнить один следующий момент. Что между двумя мягкими согласными мягкий знак не пишется. Давайте запишем следующий момент. Между двумя мягкими согласными мягкий знак не пишется. И перед нами есть с вами примеры. Карь. Вместе с тем карь, я сюда Карь, Юля. А куда там обувь те? Сиди кексы. Это я вам подскажу. Из лыка. Эта обувь называется лапти. Лапоть, лапти. Всю прямо сидит топ. Так. Вместе с тем сведь. Вместе с тем сведь. Давайте посмотрим словарь, что такое ведь. Давайте посмотрим учебники. Вместе с тем сведь. Так. Так. Мизяк? А вот ведь. Ведь, Артем. Вода. Вода, сюрпря. Вещу веки вал седь. Седь, вместе с тем седь. Седь, ванча седь, миник панч. Да, Сара нож со, да, урюмок взят, суббота в школе. Вместе с тем седь. Мост. Мост, сюрпря. Седь, седь. Хотя мы с вами и знаем, что у нас смягчаются, да, буква Д, буква Д, но по правилам эрзянского языка между двумя мягкими согласными мягкий знак не ставится. Но ставится только после буквы Н. Кальть, кельть и так далее и тому подобное. Ну они как минь мартын, то павтан ван тестят авель покш тефть. Итак, мини-кикеле улить валт. Перед нами есть слова. Сейчас мы с вами, наша самая главная задача состоит в том, чтобы полавтомс сынст ламонь числас, чтобы преобразовать их во множественное число. Максим Минаковось. Ракша – это животное, а ракша – животное. Сюкпря, седе тов, еще вейке вал чаю налилась. Вирь, волк, вирь, вирть, это волки. Вирь, мезистямысь вирь. Мезистямысь, что такое вирь? Волк. Не волк, не волк, не волк. Лес. Не волк. Лес. Лес. Сюкпря, давайте произнесем. Ви. Ви. Ракша. Ракша. Теле. Теле. Ур. Ур. Ривесь. Ривесь. Нумоло. Нумоло. Верьгиз. Верьгиз. Овто. Овто. Сюкпря. Мольтян седе тов. Теле. Кадрия. Теле, зима, зима. Сюкпря. Дима Ганкевич. Ну, белка. Аурт. Белка. Сюкпря. Монсёвте нолдым чумом. Истяя керсим. Мольтян седе тов. Саемга важатяну час минь. Ануфрио Дарина Марта. Дарин стяг. Слово ривесь. Ривесь, ривесть. Сюкпря. Лесолис. Сюкпря. Но мы с вами не забываем смотреть, на что оканчиваются наши с вами существительные. Мольтян седе тов. Ну, молот Петрова Викась. Ну, так, ну это кто? Заяц. Ну, молот. И перевод. Перевод заяц. Сюкпря закветите мой эксклюзивный автограф Марка. Сюкпря Мольтян седе тов. Кучеровась Настесь. Вергис. Это волк. Вергис. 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 Подают отсник Бузункельс, как перейдем. Волки. Сюкпря и секти имеется валось. О, туки монёлта солта. Киов ты ёну моли ну костяк Артем. Овто, овто. Медведь, медведь, медведь. Сюкпря, сюкпря и как ней минтык марта монтян седе тов. Монты нень максан авыть бокштев. Итак, сейчас мы с вами выполним задание, которое я вам дам на карточках. Буквально здесь есть несколько слов. Выполняем, например, первые 5-7 из них. И посмотрим, какие секти васисик стейсы, сенью штечи, весь дневник с путан он покштяк покшвете. Так, итак, задание я сейчас вам скажу. Ёлтасан. Так, соединь как нескеть. Так, важно. У кого-то одно, у кого-то два. Стоим, ты как шли нескеть. Штадо. Так, порядок вечки юксим. Жить не улемели с марта на плажу идем и не скеть. А можно на листочках написать? А мне не раздали. Ну, а у нас что-то у кого-то один на двоих, у кого-то каждому. Он шар сидеть, видите, Так, важотина. А ей разда, а мне тоже, да? Эну, видите, идем. Итак, у нас задание следующее. Перед нами есть слова. Аналогичное задание, да? Нам их с вами нужно будет поставить во множественное число. Мы посмотрим, правильно ли его сделать или, может быть, неправильно. Будем смотреть на вас. Так, важотяно. Изи. Куда он был? Киви. Варштын квалкстын. Хода арась. Ванату квалкстын. Ми систему с киви, киви сюда. Ну ладно, не карма тот сюда. Так. Нельзя лисей, как же получается что-нибудь? Минюш, урок не слушал, да не кламон числа, то над ними, а не минь, куда меримся, кемек статом, весим ник сюда мучить день. Зярдбути ваш день вкусная форма с ней, вань ложитяны сёрмартана, и секс как, будь ей как шин, прев мезяк кадум, куда так сюда мучить, сидят вверх, с мест Максим Серега куда твой ремонтировать. Так. Весь уже, Дима, ну, кстати. Так, ну давай-ка послушаем тебя, Инес Кетстяк. Кунсолтану. Кунсолтану Туниса. Ой. Погромче. Ой, ой. Вместе с тем спой.